Merhaba Eliz. Nereye geldik biz anneciğim? He? Biz Eliz'le biraz parka geldik. Evet, hava biraz soğuk ama biz de yürüyüşe çıktık öyle. Biraz da parka geldik değil mi Eliz? Saklambaç oynayalım mı Eliz? Eliz, hadi gel saklambaç oynayalım. Hadi gel. Şimdi biz Eliz'le saklambaç oynayacağız. Şu tarafa doğru gidelim biz Eliz'le. Saklambaç oynayalım. Bak orada ben yakalayacağım şimdi Eliz'i. Eliz'i yakalayacağım şimdi Eliz'i. Tutuyorum Eliz'i yakalıyorum. Yakalıyorum baksana. Hadi. Hadi sen orada say, ben saklanacağım şimdi. Koş oraya. Koş bakalım. Ay, yağmur mu yağıyor? Yağmur yağmadan hadi oynayalım birazcık. Hadi. Hadi saklan. Sen orayı say, orada ben de saklanayım, tamam mı? Orada çöp gelmiş herhalde oraya. Tahta parçası. Sen baksana. Bastım. Hadi. Eliz. Aferin. Hadi bakalım şimdi oraya sen say, ben de saklanacağım, tamam mı? Nereye saklansam acaba? Şuraya mı saklansam? Eliz beni bulamaz ki. Ay, buldu beni ya. Sobe. Şimdi yine saklanacağım, hadi gel. Hadi şimdi sen say tekrar, ben yine saklanayım, olur mu? Bu sefer uzağa saklanacağım, bulamayacaksın beni. Eliz, tamam bastım. Hadi sen say şimdi. Eliz. Hadi anneciğim say. Tamam bastım ben, hadi say şimdi, ben uzağa saklanacağım bu sefer. Beni bulamasın. Kaçayım. Aa, Eliz, bir şey var burada, koş. Eliz, burada bir şey buldum ben. Yumurta buldum ben, burada bir şeyler var galiba. Eliz, ben burada bir şey buldum. Ne yazıyor? Düğmeye bas, beni kurtar. Gel basalım. Hadi gel, bas bakalım düğmeye. Baksana. Düğmeye bas bakalım. Gel. Bas bakalım ne olacak. Şuradan düğmeye bas. Ay, açık değilmiş galiba. Basalım, düğmeye bas. Bir daha bas kurtaralım. Ay, yağmur başladı, çabuk kurtaralım. Gel açalım bakalım. Rahat. Evet. Bunlar ne biliyor musun? Kuş yumurtaları. Biz yağmur yağıyor, çabuk bunları kurtaralım. Biz çabuk kurtaralım bunları. Al bunları çabuk, yağmur yağıyor. Arkadaşlar, yağmur yağıyor, çabucak bunları toplayıp kaçalım biz. Hadi al, bunları kurtardık. Yumurtalarımızı kurtardık, kaçıyoruz biz yağmurdan. Oley. Hadi kaçıyoruz, kurtardık. Kuşlardan koruyalım onları, kaçalım. Kuş yumurtaları onlar değil mi? Çabuk, yağmur yağıyor, kaçalım yağmurdan kaçalım. Görüşürüz arkadaşlar.